suis monsieur Ershad Kodabokas, je suis gérant chez Diamond Taste à Rose-Hill. Diamond Taste, anfet, se enn konsep kot nou rod reyni mazorite bann zafer food, manze, anba enn sel plas. E savedir ou pou gagn gato patisri, vienwazri, ou pou gagn bann sikreri, ou pou gagn dipin tikka, ou pou gagn kebab, panini, dipin sosis, ou gagn bann gato delwil, ou gagn variete labwason, ou gagn milkshake, ou gagn plizier variete kiksoz. E savedir seki bann dimoun ki dan Rose-Hill, zot kapav vinn gout nou kebab, gout nou dipin tikka, se bann zafer ki nou fer sir plas. Savedir Diamond Taste, li bien fasil. Dan Rose-Hill, tou dimoun konn Kwin Ideal. Savedir kouma ou kit labank MCB, ou gagn Kwin Ideal dan kote gos, ou tourn dan kote drwat. Bon, mo parkour kouma Diamond Taste inn pran nesans, li pa toutafe inn koumans par Diamond Taste. Mo parkour, se mo ti enn marsan anbilan lor semin. Anfet, avan mo ti fer marsan anbilan, mo'nn fer plizier travay, mo'nn travay ek bann dimoun dan bann lezot travay. Inn ariv enn ler ki mo'nn desid pou travay pou momem. Mo ti bizin desid ant mo letid ek mo travay. Mo'nn dir, mo pe travay pou mo pey mo letid e mo pa pe kapav aprann, me an retour, prefer mo zis travay. Lerla mo'nn koumans fer marsan anbilan lor semin, Lari Larenn a Rose-Hill. E lerla mo ti pe travay, travay marsan anbilan, inn ariv enn lane, desam inn fini travay. Mo'nn gagn loportinite pou pran enn magazin, take over and running business. E mo'nn fer neseser, ti ena bann fami ki'nn ed mwa, mo'nn gagn bann pre avek bann fami. Mo'nn akerir sa premie biznes la, se enn magazin ki trouv anfas avek Diamond Taste aktielman. Lerla, letan mo ti isi Diamond Taste, ti ena enn food business ki ti deza dan sa lanplasman la. Letan mo la enn zourne, mo trouv sa, mo trouve li marse, mo dir, "Be, kifer mo pa rant dan food business mo isi?" Lerla mo'nn al pran enn tipe konesans, mo'nn al gete kouma pou fer enn food business roule. Lerla, zordi, seki nou'nn fer, nou'nn refer partou, nou'nn met tou nef, nou'nn fer li enn zoli baz manze, kot nou gagn pa mal de klian toulezour vini fer reli, vinn aste manze. Enn remersiman spesial o Die, parski se gras a Die ki zordi mo la. E se sipor mo bann fami, mo madam, mo bann boparan, e zot finn bien ed mwa toultan. Diamond Taste fer 1 an ki nou'nn ouver, wi. Avan, li pa ti kouma li ete aktielman, li ti zis enn patisri. Li ti pe vann zis gato franse ladan. Mo spesialite isi, se dipin kebab e panini avek dipin tikka. Wi, aktielman, savedir nou an negosiasion avek enn konpagni livrezon. Nou fer bann gato an gran kantite, catering nou pa fer, bann evennman nou fer, me nou zis supply. Savedir nou ler ouvertir isi, se 8 er lematin, nou ferme 6 er tanto, lindi a dimans. Me dimans la, se zis bann dimans lafin dimwa. Savedir si enn dimans li tom le 5, le 1, le 2, le 1er ziska le 5, le 6, nou pou travay. Si enn dimans li tom apre le 7, lerla nou ferme. E kan enn dimans li tom apre le 25, nou ouver. E pou bann dimoun ki anvi plas komann, zot kapav telefonn nou lor 5786 24 31. Ou kapav fer komann lor sa nimero la. Dabor, enn gran mersi a Blink ki finn donn nou sa loportinite la azordi. E antan ki enn business owner, avek Blink, lavi vinn enn tipe pli fasil. Mazorite bann klian zordi, kan li vinn aste enn zafer, 50, 75, 100 roupi, li pena likid avek li, li gard zis kas transpor dan so pos li. Letan nou'nn met Blink, se li'nn fasilit lavi bann dimoun. E antan ki enn business owner, li pena enn gro fre, li enn ti komision bien konpetitif. Pou mwa, mo pena pou handle sa kantite kas la toulezour. Enn lot lavantaz ki nou gagne avek Blink, e tou bann sales ki nou ena okouran de lazourne, e nou gagn nou kas toulezour tanto. Savedir apre 10 er zot balans nou kont, e apre 10 er aswar toulezour kas rant lor nou kont. Savedir nou pena pou atann enn zour, de zour, trwa zour, nanye. Bon, mo remersi tou bann klian ki nou ena de le debi ziska azordi, e tou bann klian ki'nn vini, ki'nn revini kot nou, ki satisfe avek nou servis. Pou bann dimoun ki pa konn nou, nou dir zot, nou donn zot ladres taler la, zot tourne kot Kwin Ideal, zot vini. Mo ti pou dir zot vinn gout enn bon dipin kebab, dipin tikka. Mo remersi zot, bye bye, au revoir.